W tym roku mija 230 lat od radosnego majowego poranka, kiedy przed Zamkiem Królewskim w Warszawie wołano: Wiwat król! Wiwat sejm! Wiwat wszystkie stany! 3 maja 1791 roku uchwalono Konstytucję 3 maja, która określała prawa i zasady wolności dla wszystkich Polaków, choć wydarzenia te są odległe czasowo, to nadal w naszej świadomości zajmują bardzo ważne miejsce. Obowiązkiem nas wszystkich, i starszych, i młodszych, jest codzienne pielęgnowanie historii Polski, naszego języka i tradycji. To nasze korzenie i nasza tożsamość. Dzień upamiętniający powstanie tego dokumentu. To święto wolności i radości dla wszystkich Polaków. W tym roku obchodzimy tę uroczystość w innych okolicznościach. Zapraszamy do wspólnego świętowania i życzymy wszystkim, aby to święto umocniło w nas poczucie tożsamości narodowej oraz dumy bycia Polakiem. Rozpłynęła się już pieśń radosna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny 3 maju. Jak kwiaty rozkwitły sztandary, skąpane w słonecznym blasku, wypełniły się wielkim gwarem place zabaw w podjeńskim blasku. Konstytucja 3 maja urodziny dziś swoje obchodzi. Śniąca wielkim przepychem gala budziła uczucia w narodzie. Konstytucja? Konstytucja to trudne słowo, lecz z łatwością ci wytłumaczę to. Prawa, wolność, obowiązki. Nie inaczej. Takt prawny to ustawa o najwyższej mocy prawa. Ustanawia, reguluje ustrój i organizm. U nas w Polsce konstytucja z 3 maja się wywodzi. 1791-1791 to rok historycznie ważny. 3 maja, konstytucja. Niech tę datę zna już każdy. 3 maja, radość rozsyną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitam. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczypospolita. Umaiły się też w pierwszym kwieciu łąki, pole i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny, z godnym chórem z ludźmi rozśpiewał. A jak ciebie ktoś zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła. Również kochał ją i ty, i ty.
co czeka. Dziś wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia pomknie daleko i przygód wiele na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy byś również kochał ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim piękny Wawel, obok Wawelu mieszkał smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy byś również kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy byś również kochał ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, bo słodki zapach pierników kusi mocno nas. Stąd szarym morzem można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy byś również kochał ją i ty, i ty. Majowe święta obfituje, więc kalendarz się raduje, bo ma kartki kolorowe na czerwono zabarwione. 1 maja, święto pracy, więc świętują Dzień Rodacy. W Europie całej znany, narodowym jest nazwany. 2 maja, flagi święto, więc powiewam wam rozciągniętą, flagą białą, czerwoną, przez siebie zrobioną. W dniu 3 też majowa konstytucja uchwalona. Od tej pory prawa znamy, obowiązków przestrzegamy. Potem data 8 maju, pokonanie wrogów w kraju, odzyskanie niepodległości, po wojnie pokój w Polsce zagościł. Niech się majami mieni, belo i pawioł wienią, ołem polskim niech się nosą ponad ziemią. 3 maja wojsko idzie drogą, aż ulica od ich kroków drży. 3 maja łopotów sztandary idzie wojsko raz, dwa, trzy. Niech żyje majowa rocznica! Woła z dziećmi radośnie Grześ mały. Sztandar dumnie na wietrze powiewa, a na nim orzeł biały. Dziecko to taki patriota mały, na co dzień święta. Polską znam flagę i polskie godło, hymn ojczysty pamiętam. Bo moje miasto, bo moja wioska to Polska, to Polska, to Polska. A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska.
o Polsce, więc czekam na geografię. Uczę się pilnie polskiej historii, najlepiej jak potrafię. Bo moje miasto, bo moja wioska to Polska, to Polska, to Polska. A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska. Dziecko to taki patriota mały, w myślach i czynach przejrzysty. Brzydkich wyrazów ja nie używam, dbam o język ojczysty. Bo moje miasto, bo moja wioska to Polska, to Polska, to Polska. A biało-czerwone są barwy ulubione. To Polska, to Polska, to Polska. Bo moje miasto, bo moja wioska to Polska, to Polska, to Polska. A biało-czerwone są barwy ulubione. Przystroiły się w wiosennym kwiecie nasze pola i łąki zielone. Pieśnią radosną, beztroską rozśpiewał się w górze skowronek. Pachnie ziemia wonią polnych kwiatów, cała świeżą zielenią spowita, sztandarami biało-czerwonymi umaliła się Rzeczpospolita. Ślicznego maja nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną srebrzystym deszczem. Potem się otarł przędzą ze złota, w tęczę wplecioną włosów promienie, związał misternie wstążką czerwoną. Po słońce smuszkach na lekkich nóżkach zbiegł z piosenką do nas. Fiołki, sasanki, kaczeńców, wianki przyniósł w ramionach. Zieleń i błęki, trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem, prześlicznym majem, jest nam dobrze.